Hola, bienvenidos a este nuevo encuentro de sanación con Kuan Yin. En esta oportunidad, el oráculo nos trae el sonido de la flauta fogosa. Te invito a que mientras escuchas las palabras que nos trae este oráculo, puedas tener al alcance de tu mano un diario personal, si llevas un diario, o unas hojas, porque luego vamos a escribir. Como siempre, puedes ambientar el lugar, como para establecer un pequeño ritual, lo que tú sientas. Y si no sientes hacer absolutamente nada, está perfecto. Simplemente concédete el tiempo necesario para estar contigo. El sonido de la flauta fogosa nos cuenta que el discernimiento hace que sea capaz de elegir de acuerdo a tus intenciones espirituales. Al igual que el sonido fogoso de una flauta que atraviesa las vibraciones con su pureza y su voluntad, el discernimiento te permite permanecer fiel a tus valores y a tu destino espiritual, sin dejarte llevar por las distracciones. Si quieres crecer espiritualmente en el amor, la alegría, la paz y la abundancia, es útil saber discernir entre las vibraciones elevadas y las más débiles. Es sabio aceptar todo lo que viene sin juzgar buenas o malas las personas o las situaciones. Algunas son más agradables que otras, aunque a veces las dificultades nos aportan grandes oportunidades y nos empujan a crecer, transformándose entonces en beneficios. Esto no significa que debamos renunciar al poder de elegir. Nuestro discernimiento puede guiarnos por el camino gracias a experiencias alegres, alentadoras y útiles para el crecimiento de nuestra alma. Discernir no es juzgar. No vuelve algunas cosas mejores ni peores que otras. Es un poder de selección fundado en el deseo o la intención. Si queremos crecer con alegría y aventura en lugar de sufrimiento y miedo, utilicemos el discernimiento para dirigirnos hacia lo que nos parece abierto y bueno para la moral, en lugar de hacia las experiencias restrictivas y agotadoras. Es necesario tomar decisiones en todas las áreas de la vida, ya sea del mundo físico como del espiritual. Desde el estilo de vida que llevamos hasta las personas con las que preferimos vivir o nuestra manera de pasar el tiempo, e incluso el tipo de energía espiritual que vamos a invocar. Nuestras elecciones moldean nuestra realidad. La utilización de un discernimiento sensato nos ayuda a permanecer claros, precisos y fieles a nuestras percepciones. Y al igual que la flauta fogosa, cuyo sonido atraviesa las vibraciones, rompe las ilusiones y alcanza la esencia misma del sujeto. Con esta verdad pura, ninguna mala sorpresa nos espera. Y si ese fuera el caso, a pesar de todo, la manejaríamos fácilmente y la utilizaríamos para crecer con un mínimo de sufrimiento. Distinguimos lo verdadero de lo falso. Nuestro conocimiento interior guía nuestras elecciones hacia las personas, los lugares, las oportunidades y las experiencias que sentimos alineadas con el amor. Nuestro camino de vida se colma entonces de alegría y bienestar. Su poder de discernimiento aumenta y cada vez se vuelve más capaz de elegir escuchando su corazón, tu corazón,
y dejando atrás el miedo y la vergüenza que antes dificultaban tu percepción. Si llegaste a este vídeo, es porque necesitas observar una situación de tu vida con el corazón, en lugar de concentrarte en las apariencias. No temas creer en tu propia visión de las cosas. Esto te ayudará a vivir según tu verdad y a cuidar de tu alma. A continuación, te invito a que agarres y abras tu diario, ese cuaderno o esa hoja de papel que tienes ahí a mano. Y mientras lo haces vas a ir tomando conciencia de tu respiración. Inhalarás 3 veces por nariz y exhalarás 3 veces por la boca. Hecho esto, comenzarás a respirar normalmente, respiraciones profundas, conscientes. Y mientras respiras de esta manera vas a ir analizando esos deseos. Tómate un instante para conectar con esos deseos más profundos de tu vida. Sigue respirando, observa, analiza, siente en tu corazón cuáles son esos deseos. Tal vez quieres conectar con la abundancia y la prosperidad, tanto en el área material como espiritual. Tal vez quieres conocer el amor y la amistad auténticos, la libertad de ser tú misma, tú mismo, de verdad, con autenticidad, genuina, genuino. Tal vez tu anhelo es expresarte de manera creativa, crecer espiritualmente, tal vez probar la beatitud divina. Sea cual sea, lo vas a escribir. Si lo necesitas, puedes pausar el vídeo y mientras respiras, ir anotando esos deseos en tu cuaderno, en tu hoja. Una vez que ya los hayas escrito, vas a decir en voz alta: hoy me concedo permiso para realizar las elecciones que siento alineadas con mis intenciones más profundas. Me perdono por todas las veces en las que no he elegido lo que mis intenciones profundas habrían apoyado. Perdono a aquellos que me han retenido, aun sin haber tenido la intención de dañarme. Y elijo utilizar ahora el discernimiento para crear mis experiencias de vida tal y como deseo y espero que sean. Pido a Kuan Yin que toque esta flauta fogosa para que pueda desmontar las ilusiones y conocer la verdad. Que así sea. A continuación, te invito a que escuches la oración a la flauta fogosa que voy a dejar en la descripción para que la puedas leer cuando tú quieras. Dice así: Venerada Kuan Yin, que ves la perspectiva más alta y conoces la verdad de todas las situaciones.
Ayúdame a discernir las mejores opciones que tengo. Bendíceme con la consciencia que necesito para llevar a cabo las elecciones que favorezcan a mis deseos más profundos de esta vida. Que mis intenciones espirituales se bendigan y se manifiesten. Ayúdame a ver más allá de la ilusión, la verdad pura en cualquier circunstancia. Toca tu flauta fogosa de amor, compasión y claridad. Om Mani Padme Hum.